Chun is tágah bh chóirde is mis OMP agus si é leabharhas nach nearna mé le fada agus an leabhar bheith go bhas go maniu. ná an cean seo gráma le Joe Steve an Neachtain nach marin agus beidir gine mé rá ísán éagsúil asú seo agus an ché cean ná in Ainm an Athar agus hí tá leabhar seo gom le tamlín a chuir se aínta sem nuair le me leabhar seo mar an ché dráma sin an Athar go bunúsach scríos féin dráma agus tá plot a chéanna ann nach mór tá sceirte. Ní scríb Joe Stephen cean scrí sé hain sulir scríb mission me chean sa beidir gábhlíonn. In gábhí is a hochtta sa scríb me chean a go bunúsach tá plot a gan ggéanna. Ní is aga man é anan is cínta nach wacha mé an dráma ní héach go wacha mé ní bhéin sé sé ecinn dem le ar beidir gur le mé tuairs faoi ní dála mé siadm díreach go raibh mar Bertig in éan a bhí daile le ceistin na mar le níúsáid agus ról na hagla agus leid. Cibéis geile an dráma seo in Ainm an Athar agus Joe Steve agus chu drámaí go generalta. Tá Severus gaige eiste chun tú, Tá béirlachas na Gaeltacht an tú freisin. Tá sais ground ábharín tíúil nó ábharín páistúil beidir a ddéireach an léthóir urbach seo uaireanta tainte is carry on ó ruí mar sin. I gceanna na drámaí tá an faoi gá chartar an, beidir gur léas siomí ceart ach Lisa agus Mona agus an sin bíon an cartar leachmach Mona Lisa. Agus uaireanta bíon ruí mar sin an imartas focail a thorlíonn trí haisme agus bíon tá beagán íon cineocha se an freisin. Bín si sin is sunú deachsanna ára óchan mar agus an árán áirithe nó 10 mís lá an gur rudí cineocha iad. Ach cibéis céile an chéad drama atá an bain si leis an garta seo Wino is fearráide agus ní lei going mór an faoi an sáirsint agus a bhain céile Eileen agus tá an canónachán. Tá legan amach sa leabhar den na heistóirí tá pictúirí den léir ó rinne siad. Tá drama hain simú glór ní sé anada ach háinte lom ní sé cho tathagach céanna is atá dara leabhar dara drama sa leabhar stáilm. A chainte lom ach bhí an ítasarm ge go cosú is a bhí príomh faointí an flotta le drama scríime hain. Tá fad an taimhí an drama sin na faoistin. Léir sé in UCD fadó agus ag féile drámaíochta in an ollscoil na chama. Agus se cadile tarrá faoin gan sin se tá Severus tanga an a bhór an. Má tá ggéir chu gaige a ausú agus a hehrú go mór defa leabhar mar seo léamh drama mar tá is caint na Gaeltachta an rudí nach deochfa artha inhearscéalta beidir ná an uarscéalta chomór sin mar cainte léigetá. Agus se legan nach eistechan ó fiú rudí tá rudí in spéise ó heamh na tanga. Tá cupúd an a chuiseachan dé oring agus meditation a chuiriseachan déing a chuiriseachan déing ní hiagfáid sin beidir caigur rudééis sin a deirtar a chuiseachan déing ach cean fá bhfuil a sealamhach an agus dé in sin. So neir ruí áir mar sin tá simúil ná na cainte Severus seanachil seanráte sí meascathe leis caint an léniu freisin mar sin háinte sin go mórlam. Beidir gin mé písin faoin an dardrama. An dardrama níor bháling de Thrioblóid banin sé le tiismthór atá dul níos agus bhfuil néaltrú air agus a bhain chéile hééis báis agus sin tagan an chláán aráis agus tá cuasaí imethe chun siúbar níos a tiig in an istóibh agus tá duine bháin na chalín dá inínacha tá si gobar i bust mór heil sam Roiséal, iní eile tá si im le clia agus tá chud feibna féin ag sin agus sin tá mac leis is sagart atá heils na mission agus sa scéil seo beidir bhfuil tá cuid na charachtar cineoch in éan an tagart atá na mission mar tá sé siúd tréis ban roimh a fósa agus chuirte siúd ina chuine. Ach sa drama eile teirfá go méidir goil rud éigen sa text tá cineoch. Ach sa drama seo tá cur a gcuine an cineochas ó charachtar bháin agus charachtar geile ar fad atá an. Tá drama seo níos fuide, tá sin níos duracha, tá sin níos simúile.
Tuair anna himúán sílann tú uanta se ó na charachtar seo na seandaine ó ba si go deas agus fáimid léirgus amháin ó chlán na naine seo ach an sin fáimid léirgus eile ar fad ó bhaintear an fphobal agus daoine tá chur an daoine dhéanaan an ua a chochailt runúnín beag go chréine ciile an sin is stáilm mar bhí rud ag mar sin chain cean rudí sppraige le chréine ciile scríomh ná an lá na sé drám agus iad taringt mappa nó iad a fechant ar bhappa den na háitinéar na thuanna agus na daine seo thugann faoin ua a chochailt ní thugtar an duchtáid na agad na an bhéadáid mar sin de garan agus ní thochlíonn siad róghain agus níl ra annachchas chréine ciile ach do runúní beag an ru sin an rís tan chaige an severán Masca leis méirlachas le beagganín de siar san Níor an dáhanga. Rud bháinna a dúirt Joe Steve ná dúirt sé ghfuil bearn an bhór idir an chaige tradiisiúnta ar thug sí sais gaige na bhatí plúrúla nó igen i gomórtas leis na crispí sais na téitás ná lehéad agus gur bunan sais gaige na scolan ó gaige na leabhar gaige bhleac lia gaige urbach agus crispí gan bha. Agus beidir gur gribh lá na ceartaige a freisin tá annach chun béirlachas sa ghailteacht agus fiúsan is an leabhar seo agus seo sampla den tanga sever ar fad agus tá ruíonn seo nach cuioinách an caiintear urbach ma ar iad rá. Agus freisin ar nóí cadatá going ar crispí ach na blasan a dúla cáis agus aniuún agus salan agus fínic air agus peobar spíosrach agus gahéanrad mar sin beidir nach go dún ar fad ach an dáhrám seo níor bhascomh sin tag sa cé ceann an armra ach an dar ceann níor bhaling Thrioblóid hí description sin a bhaí simúla agus bhí sé plé leis nó dí simúla seo a freisin chunas mar na hain droch réithe nó tréthe ína ára ó glúin go glúin agus spaitíní famhaine agus daoine bailisteach a bheith techt agus muinte na háite gan a bheith sásta le rudí dálahéid. Agus bíon drámaí le Joe Steve ar ádána gáí bhí ceanthúsa mar fersta tamil hin chunig mé ceanna le béidir in le lia uair aigen agus braham wenge mar scrín ó leir leis cúpla ór ag drámaí nar bhí sé sa drama sin créine ciile agus láháin hí sig an reachta sa gilárne churas caintear agus bhulas a leabhar láidir uorscéal mór fada han sin go mórlam agus lu me sin is agus dúirt sin cean bra fada ach sin ru eile má chasan tíle scríúir gaige bíí á molla bíí á spreige le tuidir scríomh. Slán am blin.